chifukwa cha mano ampundu akuti mwana sana nene tuza mwana mayo Kani ayikulu ndithu bano bazibambo sawu longoso kanti wewe seyazi tabanga nkonya otani koma azibambo sawu tivela ampundu akuti iniyo mukumapanga mwana azimayi koma seyo mwana tilibe koma kuti zimene amakaona kuchibweziko ni zimene amatitaya ifo mona ngati athosa longosoka kuyathamangira nkonya wakuseliko akumaona chani kodi kuchibwenziko azibambo amaona kankonya kamene amapatsa kumeneko koma kankonyako chonsecho kamachirodutsirira soba ife tuno kunyumba koma amaona ngati zathu zonse zabwino amakaona zabwino kuchibwezi kuja oho ndiye pamene tipakhonze bwanji chifukwa azibambo ambiri akumvetsera program akuoneranso apo mafunika azibambo nthawi nake azitimvetsetsa ife azimayi azikataya kapambaliko azitionetseranso chikondisa azimayi pakhomo sono iniyo mukaziwa kuti uku kuli MG2 mumatani ife sitimalimbana naye ayi timangothana ndabambo nyumba kumacheza ndabambo basosa matengeraso kuti tizafotokozera kuti ati munalipa kuti pakuti ndiwakuti atikhozochedwa kumese tizicheza ndiwo nyumbamo yaye zikomo kwambiri ndamva ndinongonezana ndi azibambo munomu anamva jekete yomwe apachemoni mumoni wafika basi zikomo kwambiri andi abasati agwandaso moni zikomo mamona afika chipabwina tv zikomo nathokoza talinzanga koma itagwira atiyankhule nawo hello maswera bwanji mayi taswera maswera bwa taswera ndi mayi ndani umwazo mukimbira kuti mayi osikonkuno kunchisi zikomo kwambiri tiyankhuleni maganizo anu iniyo ndi otani bepani tu azibambo panova fika bazilo mwatero chiwanda changolowa mwa azibambo ndesibona khala abambo apena vajekela chakwakopizira moto azibambo koma muziwe kuti siku lina naoso azimayi azalusa mwamva ndizoona zimenezo izakwiya naseso kwati mangozipase kuti azanga pana nisu ndikandino wapadera kodi ife tetikhanga ngati ndani tikafusidwa ndino wapadera zimayi mumutala kuti chani tu chani iye zamveka ndekuti ife azimayi naso zapeka mayina athu tione kuti azambosa azamva kuwawa iye ngani ndiyo wawisanano kumapetoko chifukwa sikunyatika zangu difeta phole tikuenda pafeu amatatu kuti fusa mupita kuti kodi muli ndi ulendo kuti ndilipo bambo iyayi zamveka mami nokuwuzani tu iyayi tathokoza ifeta kuya mambo amene avala gwandawo zikomo kwambiri ndamene takwera kwambiri tathokoza kwambiri koma ajekero tafikamo ife zikomo kunchisi kumenekoko pali mfundo yofunikira imene afotokoza mayi azibambo alero chimene tikufuna sitikuchidziwa tikuchiziwa tikufuna chikondi komanso tikufuna ulemerero ndiwo ufunikira pa ziko la pasi pano sikuti anabwera yamwe Pamtetete maswera bwanji alo talikirani kanema timvane bwinobwino talikirani kanema timvane bwinobwino hello 094102224 Pamtetete alipati yankuleni afotokoza bwino kuti leroli atangopereka mwayi kuti azimayi wonse akhale nawonso ndi kawo kapambali ndi mabanja angati amene angapulumuka amene ndi pamene pati akhale nomungaone kuti izi ndi nkhaza mafotokoza zichamwazona amene zimabwerera Pamtetete maswera bwanji hello mayi maswera ndaswera kaino taswera ndi mayi ndani umazo mukimbira kuti ine misizi makrasi ndikuimbira kuno kuzomba kuchina mwali tiyankhuleni maganizo anu nkhani ndionena kuti MG2 alibe ubwino wina uliwonse chifukwa tanena kuti azibambo ena amaganiza ngati mwana mofoyira kwa basi amaamba kusamala MG2 plus anake onse kumalipirira masukulu odula pomwe mwana wake pakhomo kwakusowa even ndi uniform yomwe even slippers oti azivalira ku sukulu ndiye ubwino khande MG2 palibe iyayi
tumaganizo anga ndamenewo mwaminyisa nkhwangwa apa mwala kwenikweni MG2 alibe mpata iyayi kawiriso zomwe za ufiti zimalowa sonthawi ngati imeneyoyo yawo MG2 po amakhala against nga MG1 ujamugulira chani chimene mugulira amene utanenese undipangire waona amamba nokutenga udindo wonse wa MG1 uja kumene koko iniyo mutamva kuti kuli MG2 mungapange bwanji iniyo kunyumbako ineyo ndikhoza kulimbana ndi amunanga tsopano MG2 jasingakhale nayo bize ndikhoza makhapa sindamunanga zvakamvera ungoti azimunaso amasiku ano MG1 akamayankhula sakumalenga ngati kuti akuyankhula za nzeru koma ku MG2 kuti anomena kulenga ngati akuyankhula za nzeru chifukwa chani paya basi ndikuzotika azibambo akuganiza chani masiku ano tiziza kuti chimene akuganiza basi mwina ukawika uliso mwina amatengera khaido kwa zinzawo akakuti mwina ali amacheza anthu atati pamalopo azinzawo onse walima MG2 namakuza iwende kufoira nawonso ndayepenza MG2 wako munachulapo nkhani yofunikira kwambiri ya mankhwala kuti MG2 akumayenda ndi mankhwala ndizoona ndipo zimenezo zimene zikuchulukira masiku anowa amaponya akapasula ku MG1 kuja kungosokoneza basi ifange tunena kuti MG2 alibe ubwino wina uliwonse tifuna kuna kuti sangasangalale kuti kwa mkazi wankulu uja akusangalala pomwe kwina kuja iye uja sizikutheka ndi amayenda ena kuti apasule kumene kuti timanjaja angotengeratu basi likhale m'manja mwake iya izamveka mami tampa yetu nditadidi usiku wabwino good night thank you ona nkani ndio pankani ya ndi mmene munthu ukumpangira treat munthu timanena kuti pa umoyo wa munthu timanoti in English amanoti it's better to do the right thing ukamapanga the right thing munthu uja amatongokukonda because you're doing the right thing ine ngati ndikukonda ninuyo ndipanga zinthu zoyenera Pamtetete maswera banje hello bwananga wawa mfumu zabwino koma zabwino bambo nkhani tu ndi imene itu Pamtetete pamutuza kuti chani dad Pamtetete wale wasangala samani matero malume nkhani tu azimale kada kuyadi jakajino matero tuze ni maganizo mwana ndine bambo ndiwona chifaya yake chimene azibambo akusokonekera kwambiri chifukwa chake ndi chiti yankhuleni ndalendo kuti nthawi mbiri bambo akapita koyenda akumakumana ndi azimayi okopa okay kuli azimayi okopa kunjapo okopa makwalidwe modolola mapikidwe mapikidwe modolola ndiso akafuna kupeka chakudya pa tebulo akumapereka so modolola matozoti mazi otenda akupatsa akumagwada timazi totenda bwino teja ndio mazisusa kuti ineyo kuti mazi otenda wanina alandira polisi kunyumba kwanga so tinene kuti kunyumba sakumapanga zodolola zogwada anasiya oloneo kuti mfufuze mkazi wanu shati akuona kuti ndiyo pendeka kulala ika makosa kubweza pakuta pamene aliya basi azipita tibene nchito azimayi akutayirira akutayirira ndi bambo akana kuti winazi wamuzati pasipali wina palawo mwina amene ndiye wabwino ndiye kaini pamuchiyaso nyumba waipaso maine jingo laipa aiki mukasalika kukasungu wakasalika kwenyula ndaona kuti mafuta ambiri ndi azimayi akutayirira pako zikoma kwambiri ndathokoza wamkulu papa ndi phunziro mawu amveka kama mawu zimene program hii ndio kuti tikonze mabanja now apapa ndi phunziro kwa azimayi chikuti uyu mwamuva awonana kuti ukasunguko azimayi akutani kodi akutayirira akangoti uyu ndi wanga basi ineyo ndipanga cha uyu apa zipanga za uyu apa zipanga za kuti Pamtetete hello maswera banje hello maswera talikirani kanema timfane bwino wankulu hello zikoma kwambiri muli live pa Pamtetete talikirani kanema timfane bwino tatalikira zikoma kwambiri dzina ndani umazo mkuimbira kuti wankulu ndiyankhuleni tati nkhani ndiyo kuti azimayi makomo mamatayirira baba
Oho. Mukakhalisana basi muberekana moza awiri umva basi. Kenako wayamba kupanga zili za mwano ekaike kumazi angoika kwa kuyankho ati mukasanda atali mali uko ndio maona kusinda zimenezi izimezi vakoisa rusoro munthu uyiwale kuti sona mai uyu vanokapita kuja motozeka kuti iyayi kalikosa kumenya moto ngusolo ndithu. Oho. Sono funso langa ndilonena kuti ku MG2 umachita kulimba mtima ukamapita umamuuzanso kuti kunyumba kundasiya ena. Kumene kuja timamasuka timamuuza bwinobwino chifukwa choti nanga si iye uja nayenso amapezeka kuti akungopeza ena amangofuna chithandizo ndiye umuuze kuti kunyumba kundasiya MG1 amangoti ayibambo vuto palibe tiye nikhalania. Oho, iya ndamva. Ndimafuna kuti anthu amvesese pamene pachuka anthu ena amanena kuti pakumayenda tumankhwala. Za mankhwala palibe. Mankhwala ineni ndi chikondi chimene amatipasa kuja ngati chomwe timaona poyamba chija kwa MG1 chija. Ndipo MG1 amakhala wachiwala ndiye MG2 amapezeka kuti wachitenga chichi. Oho, iya. Iye ine idala uyo wajekete lokudayo amene ndi MG2 basa. Iye nathokoza malume zikomo kwambiri. Zikomo. Tirankulepo. Andi. Dikilani. Awa kunena kuti treatment. Veselani. Musananke fonina. Mpundu dikilakaye. Dikilani. Anena kuti azimayiwa akutayirira. Tifunse kunena kuti ndi azibambo angati amene lero akukhala ndi nthawi yokhala ndi banja lawo. Mabwezi tumfunde mimi maiya kula tumfunde. Pamtetete maswera banje. Asama banje. Wankulu dzina ndani mwanzo mukimbira kuti? Frank Barlani kudowa tu kumene koko panga ife tikumva kuoma kwambiri timaona pangokhala michana yokayoka. Ndiko program abwino kwambiri. Nditu baba tandiuzani maganizo anu. Karibu maganizo anga ndionena kuti azimaya kutayirira kwambiri. Azimaya kutayirira pati. Amene akulera azimayi mponena kuti zinachera kuti munthu uchoke ku business kufika pakhomo. Mwina ungofika pakhomo vaja upeza kuti mwina chakudya wachisaketa tebulo iye wagona pamene mwina kupita kumaniye MG2 ukapezane kuti kufika pakhomo chakwera bambo chakudya ndichi tasambani mandi kubafa choncho chikondi chokhachoka choti chopatsa munthu yoseti. Komasa akazi auleze kunena kuti mwina opanda ulemu ngasamakora tatayirira kalekale. Ndicho ndi zimene zikuvura kwambiri koma si mankhwala koma mankhwala ali ndi chikondi chimene akukasa nacho. Iya ndamva malume zikomo kwambiri chokera kudowa. Thank you so much. Ndio tukunjako kuli mfuto. Dikilani. Tichepese phokoso kuti tithandize. Tichepese phokoso kuti tithandize. Maniva? Tilipo azibambo ena Dikilani. Awasindachedwesa wawa. Okay, chabwino. Awasindachedwesa. Pamtetete maswera banje. Muntu wankulu dzina ndani mwanzo mukimbira kuti? Ine ndidaba mtazo yatembera kuno kuncheulizo. Kuncheulizo ife pano pati mwaona michana yokayoka tikumasukirana kwambiri. Kwambiri. Maganizano ndoti chani kuti lero? Ndiyalisana ndoti azina masuwano ndolekelera kwambiri. Anondozeka zoti muna pala zima yana zoti muna kuchilenda kumene madzi kukaniza. Ndazi bamba mangura awawa. Zikumachitika zimene zikuti kuchipinda kuja kuti baba akufuna kuti kugwira mzikiti kumakanika milibwino bwino. Ukaniza ndito. Ndamangura awawa tingwakwe lero dimirite zewina. Usule mafa. Komabe tinene Mama tuzora awa tingwakwe lero dindo tikeza wina wapadera. Oho. Ndikuti kama ukuma babu aja. Ndito. Iya ngani mene ndiyofunikira kwambiri. Iya ine nakudulana koma nkhani mwaimva nkhani ina yabweraba. Nkhani ndaimva. Kuchipinda. Yes. Iwe kuti upange uya kuti mapanga chona. Ndipo ndizotheka. Pamene kwa ujeni kwa MG2 simuna siye sopo pakhomo.
semunasiye sopo mazo samba china chilichonse pa koma semunasiye nyumba mulo muzikatani ndingonena kuti pali suti sumasiya chinthu koma chilichonse wasiya koma kupezekabe kuti uli kwa MG2 Pamtetete foni Lomaliza maswera bwanji maswera bwanji wa talikirani kanema timvane bwino pamene kuti kumvana kuti tinayandikirani ziko mokwambiri dzina ndani mwanzo mukimbira kuti awere idariti ndipire wani matero mwango wangu ndaona program ile yabwino kwambiri ziko mokwambiri ndiyankhuleni maganizo anu inuyo maganizo anga ya MG2 of course atakafunikira kwa pena pakisanga kafunikira ndiyankhuleni cheni musanyengerere ayi Chifuwa, chuchucha mina li panova, chilungamu azimaya mbili mabanja msuda majaira ya kumankani ndiunna kuti mina mwake kuteka kuchipinda kumene sikulongo soka. Nangasida ya kunja. Ndio amalepera kuti amasuke kunena kuti ifero ngetazi bambo, kuti chimene mafuna kunyumba kwa mtu wa mind jani. Ndichani, Sina ngandi Pamtetete. Nkani semene. Tifaya mabomba. Ndio lazima iwase kuti aziva ukoma zinofunika kuti kunyumba kuchipinda kubokana kumakana kunobwino. Tikakana uri motalikira kumanina kuti tikiza kukoma MG2 mapetake kunyumba kusoma damu adzakwiya ndimadamu akakwiya kunyumbako ndizije mafuna ukapfa amuna ndipaso mkazi tambala akakwiya zintisizienda kupewa ukaidi ndikuino kuyamba sokusamala kepa nyumba makuti madamu asakwiye iyayi zambeka MG2 yani chocho kumamusiyake kunamba 98 zambeka malume koma malamba 100% bachivi bakwenda uli kabule MG1 ikale akazangasona ndima wafuna yankule nawo utakuti iya ndiyankule nawo yapasena sabuno yakwira awalamba zikomo apaseni foni awazebi zikomo malume banja la chisanzo ndaonaso iya banja la chisanzo zikomo. Hello. Mama, maswera. Tasabu nogai. Ndimai ndani komanso mukimbira. Muli kuti kuncheu kumene koyo, kuli Zulu. Ayi kuno ndikuganda ya kumachinjiri. Machinjiri ziko mokambiri. Ndiyankhuleni maganizo anu inuyo. Mugwirizana ndi babawo. Ineyo chimene ndingayankhuleko nditonena zokuti azibambo koyamba amayiwala. Kusiyanisa kwa chikondi ndi kusangalasana. Anthu ambiri amangoyuza kungofuna kungomusangalasa munthuyo. Ngati ma MG2 chimene amapanga iwo amangofuna kungomusangalasa cholinga amukole aone zimene ali nazozo amutengere. Amubere. MG2 ndiokuba. Koma ife azimaya apakomo timakhaza kuti azibambo timawakonda chokera pasi pa mtima wathu. Zimekuyoyo. Tsopano zinthu zina kuti zizisintha ngati kuti mzimayi kuti ayambe kumaoneka ngati kuti ali ni mwano si mwano. Koma azibambo achikhalidwe ndi chomwe chimasowa. Nkhani ndiona. Nkhani ndiona. Chifukwa zonena zokuti mmene munali pachibweza anthu kumatokhala bwinobwino kumacheza za chikondi kumatani mulibeyana kumakhala bwinobwino. Kwambiri. Koma mukabereka mwana amayamba kumakusala kukhanga nazo kuti mwana uja iwe ndi chifukwa kapena ndi chipinjo. Chifukwa chotayirira. Zambeka. Mamoti iyeyo azikukonda kuti musamale banja mukhale ayi amangokuthawa kukapeza ena kuti oyima mabere. Pamene bere waligwesa ndi bambo yemweyo. Zambiri ndizomwe zimasokoneza mabanja chifukwa cha kusakhutitsidwa kwa azibambo. Mawu ndi amene mwayankhulawo. Zikomo kwambiri ndatokoza kwambiri choko machinjiri. Zikomo kwambiri usiku wabwino. Zikomo. Pamtetete tiri patenthatu pa. Yes. Nkhani ndi imene mwa. Ndimalize motere. Ine ndikupaseni mawu Lomaliza 1 minute yomaliza. Ndimalize motere. Ndimaliza ndilankhula mothamanga kwambiri. Please. Azibambo. Tilipo azibambo ena sitifuna akazi wathu apa kumaoneke bwino. Sketi, dress kani sapato yokongola imene tayiona wina atavala kunjayo. Tayesani kugula zimene zimukapasi mayi apa khomo. Muone kuti aoneka bwanji. Ndipempheso inu bambo amene mulibe nthawi yokhala pansi ndi akazi wanu. Nkumaunikirana kuti moyo wa banja ukhala wotani. Nkumacheza. Tisangonena kuti azimayi ali ndi vuto mmakomo nthawi zina tikuziyamba ndife. Mabize ndi zina zotero. Mayi ajafotokoza bwino kunena kuti
kumusangalasa munthu ndi kumkonda zinthu ziwiri zosiyana tenti akonda akazi wathu ziko mukombera mpundu mawana leo kutene kuti azimayi amene muli pa banja chonde sinthani makhalidwe chifukwa makhalidwe ano ndi amene atabwerese ndani mamuna wanuyo kubwerera pa nyumba sakanganaso kwina yaye sapita kwina mwano kapena pangani zinthu zoti awanena kuti kusangalasa ndi kutani ndi chikonde mumamkonda mamuna wanu musangalaseni chifukwa choti ku MG2 kuja amakusangalasa kuposa nani chosani zokuti munthu mwamuna kubwera pa nyumba azipeza kuti inu mwakwiya pali chani onthawe zonse mukamwimbira foni ndi mavuto na chani nthawi ndi imene yachita lero program imene ndi program yoti niyo masangala kwambiri tinawerenga ma message ngati 8 kuchoka ku Facebook umene ko ambiri ma message 8 amene wa 6 amanena kuti MG2 amene ndi moto basi ndi wabwino awiri okanda amene akunati analimbali yanu ineyo koma foni uko taimba mafoni almost 12 mafoni 8 ali kwa inu akunena kuti ayi samalani mabanja azibambo uko mafoni 4 akunena azibambo ukawo mukuona tinene kuti nkhani izi ndi zinthu zoti ndi nkhani zoti zikuchitika mudzi mwanumo chonde mwamba kwa makosanawa banja ndi chinthu chofunikira kwambiri ine sindiyankhula kwambiri chifukwa choti nthawi zambiri ndimakhala kuti ndimanyachula ine ndasangala kwambiri thank you so much mwaphunzirapo china chake ndikuziwa kuti ino wina wake watolapo china chake pa program imene mumakonda kwambiri until next week thank you so much zikoma kwambiri usiku wabwino